Ekero ang'a ribaga riria nainche nacha ngacha komobwatia sinachete buna omokonyi, yabete egento ekiya ekiagera nkasoma korwa ase abachezaji aba bane nanyorire abayia, so nkamanya ng'a kogera kera egento kegebe successful, egento egetang'ani goika mbe father figure ase etimu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Mbuya mono omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV ngokwarigania ase omoroberio bw'okomenya okuya na rituko ria rero ntaete tokwanere igoro ya MRI. Twabere togokwanera amarwaire e ching'encho ao ao korende rituko ria rero ntaete tokwanere igoro ya MRI. Ntobwate obomanyi iga iga twaete atomanyie MRI ninki naende eprocess gose ebitambokero biria ekero omorwaire aretirwe gokorera MRI Mbiribio ebiga. Igo bono ngokwarigania obe kogosangana intwe goika omoerio, ekero ntaete komoa ribaga eri bene, erio atomanyie ere ning'o naende ninki mono agokora iga iga ase nyagetari, erio atomanyie amange igoro ya MRI. Karibu sana daktari. Ah, asante, asante. Karibu sana. Yaye ning'o? Eh, eh, asante sana ase amarieta aya nkoroku Josephat Maronga. Karibu sana ase nyagitari ya Oasis Specialist Hospital ase department ya MRI. MRI ne department ya ere part of ye family ekorokwa radiology. Radiology nero enga buna efather ye department, bono korwa abwo twamanya gotwara chi other department buna bono x-ray, twatwara eye ekorokwa ultrasound, twatwara eye ekorokwa CT scan, twamanya gokorera MRI. Bono MRI nere ekoba buna nere eclimax, nere enene, nere omomura omonene ase efamiri ya radiology Ee. Igo batoteba ekero omonya omorwaire achire nyagetari akoenda ori nkorigwa korwa ng'a omanya gotomwa ocha iga iga agokorerwa MRI. Ee, ekero omonyagita omorwaire achire okonyora ng'a barorire omo omo omonyagitari, omonyagitari omo omokorere egento okoroka physical examinations, ororire ng'a omorwaire oyo nabwenerete gokorerwa MRI. Abwo nari bono bako request batorikera ase ekaratasi eria tokoroka erequest. Obeka ng'a omorwaire oyo otobekere amarieta, otobekera einformation eria egotoguide komanya ng'a omorwaire oyo nkento ki abwenerete kome gokorerwa, alafu korwa abwo omorwaire omanya gocha bono mpaka iga iga ase edepartment ya MRI. Bono intwe totoeresire ebitambukero biria ekero omorwaire achire naki mokomokora mpaka mwa mwa mwamokorera MRI eyio. Asante ase riswali. Bono kero omorwaire achire iga egento egetang'ani, MRI ne edepartment Obwenerete abarwaire babwenerete koba very careful kere bagocha. Egento egetang'ani morwaire atara atarasoa ema emachine, ige iga agoika oche oisaranse ase ekerogo eke. Iga iga noo agoisaransera, from there bono twamanyaaa ko komanya. Amaswali nare tokoboria amatang'ani, egento egetang'ani twataka komanya ng'a omorwaire onya gokorerwa naende MRI gose nari ritang'ani. Egento gia kabere, twamanya ng'a omorwaire nabwate echuma ende yonsi y'omobere, omanyete MRI egotumia emagnet, actually erieta MRI eri it's a magnet resona resonance imaging, emagnet egotumia egotumia emagnet korusia chibicha, buna bono togoteba x-ray, egotumia x-rays korusia chibicha, lakini bono MRI egotumia emagnet. Na emagnet na emagnet ere very powerful, like bono nabo emachine yaito is a 1.5 tesla, ekero togoteba 1.5 tesla etomineti ng'a the strength ye emachine eye ere more powerful compared to anything else. So ekero omorwaire aikire iga iga, atarasoa ase emachine, goika toraborie ebinto ebi, tomoborie gose omorwaire onya gokorerwa, etotagete tomanye ng'a ng'aki tokomoeresa, naki ekogera tokotaka komanya, egento gia kabere, twataka komanya ng'a omorwaire nabwate echuma ende yonsi omobere, because konya echuma eye. teri compatible gose tekoendana ne emachine then morwaire oyio ntokomokorera scan. Egento gia kabere, onye kabwate echuma, togataka komanya echuma eye ne ya aina ki abwate omobere because abarwaire mbare bagokorerwa operation babekerwe chichuma, Yes. omonto nabo akonyora accident, obuneke okogoro obekerwe echuma, omonto bachi batwara nchire tokoroka arthritis ya chijoint na bono hip. Babekirwe bakora ebinto korwa total hip replacement, babekerwe chichuma. Bono ntotari ntori goteba mbagokorerwa, chichuma nchire chire tokoroka MRI friendly, buna bono chichuma chikorokwa titanium. Titanium is MRI friendly, ekero omorwaire abwate echuma eywo, eywo nabo agosoa emachine naende akorerwa. Lakini bono konya kabwate echuma ende totamanyeti ng'aki ere, eywo ero tagokorerwa MRI. So goika number one tomanye. Egento kende naende togotaka twamanya, nabwate egento korokwa epacemaker, epacemaker. Abanto mbare baria babwate oborwaire enkoro, eproblem ya enkoro, nkoro teri konyara goaka amanyinga buya, so bakobekerwa egento giakobakonya kegopamwa amanyinga korokwa epacemaker. So ekero omorwaire abwate egento eki nakerokio, tari buya akorerwe MRI because emachine nabo era affect how it works. So egento kende nakio togotaka twamanya. Ebinto binde mbire togotaka bono twaboria buna ebinto buna breast implants, omanyete breast implants, abasubati mbare bakoenda batagete ba- bamente ake, bono ebinto mbire bakobekerwa maa bianenei, bakobiroka silicone bianenei, so ebinto buna ebio, egento kende twataka tomanye gose nobwate egento buna tokoroka cochlear implant, cochlear implant abanto mbare baria babwate eproblem ya ogotaigwa buya, so egento nkere akobekerwa giakonya koigwa, nkorenge kware omonto obegete egento aa. Egento buna keria nakero togosoa ase emachine. Aya ebinto mbire buna bono tokoroka aneurysm clips, omonto maybe abwate omo- omo- omokina oro ase asegete ochiete okarupture, bakamobekera chiclip chiria chiogotanga amanyinga aria tanya ebinto buna ebi. So ekero twasatainirie ebinto ebi bionsi pi, omorwire tokomanya mbuya are, from there, bono twamanya goproceed twacha gocha, ekero twachire, egento egetang'ani togocha. Etogochakera iga, omorwaire goika tomopime chikilo, chikilo echi nigo chigotokonya ekero emashini egokora chibicha, ngotaka ere emanye omonto oyo ngokorera ebicha, chikilo ire ngabwate omobere. Nario egotokonya egento nkere ego calculate the amount of energy egochi gotumia koplug, omanyete MRI egotumia eprinciple eria yogo egotumia ego plug ego ekorusia energy in your body the magnet ekorusia energy from your body so omonto for example okoweigh 50 na omonto onde okoweigh 100 machine tegotumia the same energy oyomo na omorito kobua oyonde so ekero ore 100 emineti na emachine egotumia more energy so goika tonyore your actual weight so that nari tokobeka ase emachine emachine yaye gokalculate yamanya na bono omonto oyo are iga korwa abwo bono yamanya gopick. Ah, Daktari totaragenderera kero kende Eh. ekero twaitire chiprocess chia gwatire Eh. ebinto mbire omokorigereria mono okorora omonto gose nabente gokorerwa MRI eywo gose Eh. tari gokorerwa. Eh. Ah, na kero kende nyuma motarachi gokorera omonto oyo iga MRI Eh, eh. ebinto mbire omobwente komotebia gose ebinto mbire atabwenereti gokora some hours to gose after immediately after akoreirwe nini MRI. Eh, eh, asante ase riswali eri. Bono chiprocedure chinde nchiroo chibwate amaagiso Eh, echinde nchire togoprepare nonya na amatuko abere kwamanya gocha twacha gokora. Buna bono eyemo nero eprocedure ekorokwa yogokora escan ya abdomen, abdomen nase enda Yes. ase enda. Richiko ritang'ani ekero otarakorerwa escan eywo, morwaire tabwenereti koragera, tabwenereti koba gakoria endagera for at least 6 hours. Bono emineti ng'a oise gocha saii naende obwenerete gokorerwa escan eywo enda, naende kwarageire like totebe like 2 hours ago, ntogogokorera scan eywo. Either konya chinsa chiarire, etogo etokogotebia oche oche mambia. Yes. Lakini konya chinsa nchirere for example gwachire mapema, rirorio nabo tokogotebia oganye. Ekero kwaganyire, twaganya chinsa chiria chiera 6 hours chie chikoera, chinsa sita chikoera, korwa bono twamanya gokorera. Aya, echinde nchire naende nachirochio togokoa nonya amatuko abere gwa prepare. Buna bono chicancer chiria chiokorigereria buna bono ekero tokora chicancer chia like buna colon, obobe boria bwe colon, echinde nchire tokoroka anorectal ekero tokoro tokorigereria maye, chiria amariogo buna bono nare togokoa akoenda asibie enda, obochabu, arusie obochabu. Ekero arusirie obochabu escan ekero togokora, ntotageti korora kende gionsi bochabu bonde bwensi, nonya na echi okogenda yonsi, enge buna aria amariogo aria abanto bakoegwa ya ogosibia enda, okoigwa ng'a gachia ogore eriogo ria ogosibia okorusia eminyoo, amariogo buna ayio. Ekero kwanyure, bono na endagera, togogotebia strict diet eria okoria, buna bono tobwenereti koria endagera ebekire maguta amange, okoria omochere, okoiyeka omochere otabekiri kende, kwaria bweka. Because ntotageti kende gionsi getigare digestion in the system. Buna bono chindagera nchire togo discourage, buna bono chichabati, ama ching'ende, ebinto biria bigo take digestion for long, tobwenereti koria. Yes. So kere kwa kere bono kwabwatirie amagiso ayio, kogocha, bono escan nabo togokora erinde amachibu asoka buya. Okay. Eh, eh, eh. Kwagenderete gotoeresa bono ekero Eh, mwapimire bono kere twakorire chikilo iga gwapimire chikilo. gwakorire, egento kende bono togocha ase eside eye. Igaa, eye bono nere ekorokwa e operation console, eye nere emachine bono iga nabo togocontrol emachine korwa. Kere bono iga nabo togocha twabeka chidetails chiria tokoroka details, chiria chia omorwaire. Iga bono tokobeka amarieta, twabeka age ya omorwaire, twabeka sex, naende twa select rende ne ase tobwenerete goscan. Korwa abwo ekero twakorire, bono twamanya koira omorwaire ochia gochenji. Asante sana daktari, nintwe togende ase omotimoko moke igo, korende ebinto nindoche erenge ebinge nindoche, korende togende ase omotimoko, tokoirana ogenderere gotoeresera amange. Asante sana, asante Mbuya sana. mono mwanche okoigereri mono ekero ogendererete gotobwatia ase omoroberi obo okomenya okuya, naende ekero togendererete koeresera ebitambo biria ekero omorwaire aretirwe gokorerwa MRI. Oyo obeire agotumanya naki amara ninki na ninki bagokora ebitambo koreta omonyi omoira abeire kagotumia gocha ororo, ninki keria bakobwatia erio baya koba bakomokorera emara eyio. Tore buna amange amange akerire, igo tari toragende ase omotumo tokoirana togenderere korwana. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodka ime y'omochie o Kisii nkorwa bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano. Ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodcar Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Iga ekero omorwaire achire igaa, egento egetang'ani togokora, tokobeka amarieta buna are ase omonyagitari arigete ase ekaratasi, so you ogocha iga iga ase patient registration, kwa kwabeka amarieta like now bono nabo okobeka erieta riaye in full iga, ocha obeke sex, bono for example can be nabo arabe male or female, and then for example let's put male, then you come here and age tobe for example are 45, then weight, weight lazima atake weight igari, it's very important, but sometimes kere batabwati weight we can I can look at you manye ng'a aye nabo ore maybe a certain weight eh? Like for example buna aye you can be around can be around 68 there that's correct? Yeah, that's correct. Yeah. Then after kwabekire you come and now you write which area you scanning. For example bono barigete MRI brain, MRI MRV. So this is where you write now, you write your examination. Then wacha omonto oyo Ase date of birth, eh, not necessary. Date of date of birth no, so long as kwabekire age Haina shida. Hakuna shida yokonya kobeka date of birth the machine will be able to pick then you come you select your examination kwabeka examination keria ogokora na bono oyo togokora omotu ebinto mbire tokorigereria other than goscan omotu nkoria torakora ebinto gete bakoroka atiro atiro nokorora amanyinga ng'aki agotara, emeki eria egotaria amanyinga ase omotwe. So we are looking toko nabio nabio tokorigereria. So ekero ogocha, omonto naro oyochorire aa, Yes. this is bono iga nokorora ng'a buna bono ekero o click head, ngokorentera ere ng'a ebinto bionsi pi ase omotwe, konya notebe you are you are doing the neck, ase kwerende ngokorentera ere, kogenda kogenda. Bono in this case, Bono mparts chionsi chi'omobere. eh, parts chionsi chi'omobere. Bono iga etogokora head, bono ekero o click head, ngokorentera ere ng'a chiparts echi other than naende omotwe bado, ebinto binde mbire ebinge ebinge. Bono buna eke egetang'ani, eh, na omotwe, omotwe bweka omonyene, eke gia kabere na omotwe na egento gete tokoroka econtrast. Econtrast na eriogo ndire tokobabekera ase esindani, riatokonya gopick kera oborwaire bonde bwensi bore ase omobere. And then there is what we call eye nigo okorigia amang'ana ya ogotwa ime, tokoroka inner ear, egocheck so nabo ekoba able to scan korora egento nkere tokoroka seizure protocol. Seizure protocol na abanto baria especially abana baria bagoku endurume nere tokoroka seizure gose epilepsy. Bono emachine nebwate this are special protocol egoscan chieri echio naende ya pick eproblem ase ere. Then ntobwate bono buna eye togokora nere eye togokora it's called MRA MRV. Bono other than korigereria obongo, nkorigereria tore pi ng'aki amanyinga agotara ase omotwe. In case tonyore omokina oro oategete, gose noro okare goitera amanyinga, eye bono ekorokwa MRA na MRV nere eko ekoba able to pick. Then from there ntobwate egento kende tokoroka MRS. MRS, egento tokoroka spectroscopy. Iga in case ekero omorwaire abwate egento omotwe fo like buna bono abwate egento kemerete omotwe, escan eye egotokonya gopick ng'a i es egento eki kere omotwe what is the components, what are the chemical components in the body, orore. Bono, then from there egokonya omonyagitari omanya this is a specific oborwaire gete nabo bogobieva iga. Orore, you know other than having those ebinto bakoroka tumors, nchire chi chitype ching'ao ching'ao. Bono buna bono mbire tokoroka tuberculoma, mbire tokoroka hemangiomas, echi ne chitype chie chi chitumor chiria chiko bigotoka. So eye nere egotokonya go differentiate chitype ching'ao ching'ao. Then ntobwate eyende ekorokwa MRI brain na orbits, orbits na amaiso. So abanto mbare okonyora babwate obokong'u bwa amaiso, for example amaiso tari korora buya, gose abwate problem maybe omotwe okomwati omonyagitari obuga ng'a atagete korora ng'a nerves chia amaiso mbuya chire. So eprotocol nere tokoira egotokonya twa scan twarora ng'a nerves chia amaiso mbuya chire. Then ntobwate bono eye torigete fast, fast brain, na escan eria in case Omorwaire naro oria buna bono, oria otari go cooperate konya gosumbwa bono, eye emachine is able to ego scan very fast within a very short time, yaira short time so that avoid omorwaire oria kobera ase ase emachine for a long time. Ntobwate egento okoroka brain perfusion, brain perfusion iga iga nekere togo assess it's able korora ng'a especially baria baria babwate stroke, nkoigwa ore omonto abwate stroke. So ekero when we are suspecting ng'a nobwate stroke, escan eye egotoorokia the different stages buna amanyinga agotara omotwe, then we are able komanya ng'a which area gose ensemo ki ya omotwe ya ere affected. Kwarorire? Because estroke ere ekogoaka okoigwa buna eagete eside eyemo, onye omonto abwate weakness eside eyemo gose eside ende. Bono escan egotokonya komanya nside ki ere affected, is it eside ya right gose ne eside ya left. Then ntobwate egento tokoroka MRI brain pituitary. Pituitary, epituitary naka naka it's a small egento kere ase obongo gego control tokonyoroka like a master gland. Nere ego control most of the the hormones in the in the in the body. So kera omonto abwate eproblem, for example naende okonyora omonto abwate omotwe okomwati rioka rioka, omonyagitari chitest nchire bako bagokora like tokoroka prolactin tests, chikoroki koroki the levels of kere kere kwerende ere affected eria egosuggest kere bakorire test nabo bakomanya ng'a pituitary nere ere affected. Nere bono togochi twakora ekwerende twa. Twa twa test. So that is just part of omo oyio na omotwe bweka. So the rest of the body ntobwate the rest of the body ntobwate amagoro, ntobwate the whole body ngokora tore bako ntobwate hip, ntobwate pelvis, pelvis for now pelvis ntobwate chicategory ibere, ntobwate pelvis ya abasubati, ntobwate pelvis ya abasacha. You know when we are imaging the pelvis, we don't image the same way. Ntori gokora yaani escan ng'a norakorere omosubati na omosacha because the organs are different. Yes. Omosacha ntobwate for abasacha etokorigereria mostly prostate. Okay? Abasacha babwate prostate, ntobwate bladder and, and some other organs chire within the pelvis. Yes. Abasubati we are looking at uh, ntobwate uterus, kwarora ntobwate ebladder nere enyene, ntobwate the cervix within that. Bono kere tokoi gokora escan ya pelvis ya omosacha na omosubati they are not the same. Ere different because of the different organs chire ase ere. Then ntobwate prostate itself. Abasacha ngo eh, within egento nkere tokoroka semens within the prostate aba aba abasacha mbabwate ebinto biria chianti chi how do you call keria kera cause cancer it is within them. Bono eh, abasacha eh, nkokora bare ah, egento kere tokoroka ejaculation Yes. Kwarorire? You know, egento eki ekere ekiya ase abasacha because nko release bare the excess uh, sperms chiria chire omobere. Yes. Ekero sperms chiria chiabeire accumulated for a long time chitari gosoka, chigocha chiaba chia chia cause chiaba cancerous. Bono gekogera okonyora ng'a sometimes omosacha agoika emiaka sitini naende onyuoma, abanto bachaka goteba omogaka oyo ogotire, inki bono naende akonyuomera. The reason neri ng'a batagete go avoid a case whereby oranyore those batagete koba active sexually. Kwarorire? Then and another another so the danger for men yogo cause prostate is lack of doing sex. Omosacha abe mono for a long time you are exposing yourself konyora cancer for prostate cancer. So gaki mwatwabera okora omogaka onyorire 60 atagete konyora akamonto karamotiga aye akanyore because bono amang'ana ayio naro agochia arente eshida. Aya egento kende okonyora kero omosubati asirire omosacha otigaire bweka maybe are omonto omoke oa otiga konyuoma so that that's another risk. Ndoche ninche nkorigia ekero kende okwanere igoro ya So bono in this case kere bagocha what are the chisigns chiria chigochi some of the signs chikorentu okonyora omosacha agochaka gotwara amache agochaka gosinywa gosoka buya I think mwaigure egento buna ekio omonto agocha goteba ng'a ngosinywa gosinyora buya amache ngochi goitera tari gosoka onsi gose okonyora babwate egento okoroka frequent urination agoitera amache all the time agoitera saii osoka naende oitera naende osoka akoenda after 10 minutes riria naende oigwe naende naende achie naende ogenda so it means neri ng'a amache aria tari gosoka onsi kera agoitera agotigara make naende riria akeigo akeigo naende oigwe naende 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 amochera so those are some of the signs kere bono bachire ase omonyagitari ebagocha barora omonyagitari especialist okorokwa urologist A urologist na omosacha osomerete the male reproductive system just like abasubati mobwate gynaecologist bono abasacha tobwate urologist kwarorire bono ekero ogocha ase urologist egento egetang'ani bagokora ebagokorera etest nere tokoroka PSA ekero bakoreire PSA, PSA eye bakonyekora PSA ekero bakorire eye nigo egotuorokia whether there is there samples of cancer within the prostate. Bono normal prostate bagoteba ng'a the normal value ebwenerete koba between 0 and 4. So ekero bachire bakorire banyore yago maybe ere 100 so already there is a question mark ng'a it's suspicious. Kwarorire? So ekero omonyagitari anyorire igo, first thing agocha okora agotebia bono go and do for me MRI, genda onkorere MRI. So ekero ogocha MRI togokora, we are able to look at the prostate itself, e prostate enyene. So from there, ebinto mbire togoscan, there are graphs we draw, chigraphs nchire togochora within ekero togokora, bono we are able to know ng'a prostate ere normal, this is how it behaves, eria ebwate problem, this is how it behaves. Kwarorire? Then from there now we can say this is likely. Prostate cancer. But pia before they conclude ngokora bare egento okoroka biopsy. I think mwaigure egento okoroka biopsy. Biopsy is whereby bakoira bagotake esample, bagotake esample ya that prostate baire elab bachie gokora what we call histopathology. Ekero bachire gotest they want to compare with the findings chiria mwakora maybe from MRI. Bakonyora nero it's giving these features rero bono bamanya goconclude omorwaire oyo most likely iga abwate prostate cancer then from there bono bamanya ng'a nki ogokorerwa isi tiba bagokorera radiotherapy gose nki bagochi kogokorera. So that is basically on the brain and then there are other parts of the brain chirochio nachirochio pia tokorigereria buna bono ntobwate amagoro we we have the knee gokora tore the knee omonto gwakire buna bono iga epikipiki chipikipiki in fact nachi chiaitire abamura omonto ogorire na epikipiki ocha kogoro gwakirwe x-ray ekero gwakirwe x-ray omonyagitari okoa amariogo omotienyi oere omotienyi okabere oyo ogatato kogoro so therefore now you come and do MRI what are the bono MRI ebinto mbire ekorora x-ray getari korora Like now MRI can MRI nabo egokorokia for example buna bono na okogoro kwaumire gwakorirwe x-ray omonyagitari maybe onyorire ng'a riuga ndibunegeti, ogotebirie riuga amauga mbuya are tiga nkoe amariogo. Kwanyure amariogo omotienyi oyomo oyo okabere bado okogoro koria nabo oigwete bobe gose ogochaka gosogoria. Bono kero okoirana omonyagitari agoteba no bono goika okorerwe MRI. Naigure nonya abanyagitari bagoteba ng'a genda okorerwe CT scan, Yes. MRI. CT scan nero the same as MRI? Yaya, CT scan na MRI, echi ne chiscan ibere chire tofauti. Okay. Eh, bono eh, in simple terms enge ng'a eh, eh, omwana o class eyemo na omwana o class nane gose omwana bwa secondary MRI okay in radiology ntobwate different modalities the basic one togochakera na x-ray From x-ray ntobwate CT scan, x-ray na CT scan is more of the same lakini bono etabauti neri ng'a CT scan is a 3D, 3D imineti ng'a egokoa image ere round you can look from any other angle nabo okorigereria image from an angle. An x-ray is a 2D, a 2D inamaanisha it's an x-ray okora two sides you can look from this side and this side only. Okay. But CT scan can give you all the sides. It's a 3D. So X-ray na CT scan they use both of them X-rays. Okay? MRI ere tofauti because MRI bono ere iga egotumia a magnet. Actually the word M stand for magnet. Yes. Then R stands for resonance, then I stands for imaging. Bono in short twanyekora twanyeroka MRI. So eh, MRI bono ero, ero, ero we can't compare na CT scan but rende depending on inki omonyagitari atagete korora both CT scan na MRI can give you different results yaani amachibo are tofauti kwarorire bono omonyagitari nere ogodetermine exactly inki atagete korora Okay. Eh, bono MRI eh, in terms of eh, ama, amachibu kero ogocompare MRI ngokoira amachibu are Togoteba in English more comprehensive results eh, compared na CT scan gose X-ray especially especially ase amang'ana ya omotwe MRI egokoa findings chingiya sana ase amang'ana ya omotwe amagoro aya nagotebirie knee for example knee mo gwakorire X-ray kogoro nkobunegeti omonyagitari ogotebia yaya bono genda MRI bono ekero ogocha MRI, MRI nabo tokorora gose nobwate egento okoroka ligament tear. Na MRI echi emegeka keng'ana naki okoira koire komokonyora amachiri? Okay, bono MRI ekero twakorire rero depending ng'a ekesi chikesi esi togochi classify into two ntobwate ekesi kere tokoroka it's an emergency case na ntobwate biria bitari bitari emergency kere ere emergency emergency emineti ng'a gwakorire omorwaire oyo Kwarorire egento ng'a aki egekero because ebinto mbire tokorora natebia ekero ki ngotiga omorwaire oye agende nka nabo arachi gosira. Ero within 2 hours nabo tokonyora ereport. Lakini ekero twakorire totabwa totarochi emergency teiyo then ereport bono ero ogocha gochera mambia yaye. Okay. Mbuya mono daktari ase. Ase amaerezo ayio amaya kwabeire gogotosemia igoro ya MRI. Ase engencho y'ebiro ntagete tokorere omoroberi iga iga, egekogera eh naende ewiki ende obe gogotoira ase ensemo ende airia otworoki mono inki kegokorekana naki omorwaire akobekwa ase chimashini chiria chionsi otworoki ototebie chiprocess nchiria chiechi iga. Asante. Asante sana. Mwanche omorigereria bono goikera gaiga noo togokorera omoroberi iga, korende naende toumerane eiki egocha, erio togenderere kwemanyia amange igoro y'ebitamkire ebi iga bikobwatigwa ekero omorwaire aretirwe erio gokorera MRI.